Balatsara Korialy. Atsika niany zegny andeha hikoragna raha raiky agnisan'ny mampijaly tsaikitsika hatrizegny. Aty volagnizy hatrizegny. Fa i raha io zegny haitsika amin'ny hoe Roatsimotsimagny mivolagna ambala velogno. Ambala velona ho sasany. Fa zay hevarabahatra aty hoe zay mahay izy amin'ny agnarany hoe Njarinintsi. Bon, ino ma i raha zegny tsendriky? Satria baka hitatsika izy io fa atsika zegny tsara ndraiky mahay hoe ino izy io. Voalohany, i raha io zegny hoe selon l'investigation nataoko hoe izy io zegny aody ratsy. Aody ratsy zegny ampiasain'olo lehilahy. Hoe mety gaga atsika niany hoe lehilahy jiaby hoe fa lehilahy zegny mampiasa izy io. Magnangy tsy mampiasa i ambala velogno io zegny fa lehilahy. Ary ino ma antony anaviany lehilahy mampiasa izy io? Ampiasainy izy io andesiny karazagna hoe ciblegna tsy haiko magnangy ambala vosondrotro. Mety hoe nilainy zegny le tsy haiko magnangy tsy nagnano, na hoe tsy nilainy fa hoe ataony karazagna hoe filagna ankolaka na hoe saboteny. Mety karaha zay zegny le tanjonazy. Ary olo magnano izy io zegny tsy voatery olo mpimoasy fa olo tsotra mandeha mangala ody tsy manjary io zegny izy na zegny agnafaizany le tsaiky igny. Karaha zegny. Tsaiky magnangy vosondrotro zegny tegnany matetiky la sibatra izy raha io. Fa atsika mbola tsy nareky hoe olo fa matoe na olo fa efapolo taogno na zany izy io fa tsaiky magnangy vosondrotro fo zegny io tegnany cible anazy. Manao akory ma fomba fiasan'izy io? Alainy zegny le ody ratsy. Izy igny alainy baka amin'ny tany misy izy agny, na zegny alainy amin'ny mosinazy, peu importe tany angalany izy io tsy haitsika. Izy igny andesiny amin'ny tany hainy fandalovantsaiky igny. Izy koa ma raha ohatra tsaiky igny mpianatra, mety ho sarosatra zegny asa hoe tsisy fifandraisana zegny izy ndraiky tsaiky igny, le tsaiky magnangy igny zegny. Ataony amin'ny hainy fa hoe toerana handalovantsaiky igny, ataony eo zegny le ody tsy manjary igny, asa leviny eo. Na zegny ataony agnatin'ny vovony l'école igny, na zegny ataony amin'ny tegnandrano zay hainy fa hoe igiahan'olo maro zegny. Vovony tegna ny moramora cible anany ndraiky vavahadin'le l'école. Tany andalovan'olo maro lalagna, ataony amin'izy regny. Fa saingy amizegny le fomba fiasan'ny aody io zegny hoe dangereux be. Tsy hoe i tsaiky fo zegny azon'izegny fa le tsaiky jiaby mitovitovy profil na mitovitovy taogno aminazy, izy koa fa mandalo amin'ny toerana io zegny hoe efa hazony raha io. Karaha zegny. Satria hoe amin'ny chance-n'olo raiky hoe mety tsy miaraka raha iapetrany amin'ny lalagna io, direct fa tsaiky igny handalo eo. Mety tsaiky hafa tsendriky mandalo io, tsaiky magnangy hafa, mitovitovy taogno amizigny. Izy io koa nataony amin'ny vovony l'école, zegny aviany matetika atsika mahita tsaiky jiaby l'école araiky, amin'ny lycée araiky na amin'ny collège araiky hazon'izigny satria mba hazahoan'le cible anazy. Fa cible anazy matetika amin'igny zegny tsaiky araiky. Le raiky le nilainy, na izy nalainy tsy agnano, asa nagnasasa izy, asa nagnompa izy, asa zegny hoe tsy hain-tsaiky fekiny hoe izy misy olo tia izy agny quelque part agny fa hoe tia saboty izy amin'ny aody tsy manjary io. Jusqu'à izy mi-atteindre les cibles anazy. Le tsaiky le tegna vrai cible anazy zegny. Ino amizegny hoe ny raha misy izy koa fa mi-atteindre le vrai cible anazy zegny le aody le Njarinintsi na le ambala velogno io, midiminue kokoa. Midiminue zegny hoe le izy am'le tsaiky sasany le tsy cible igny satria ma izy fa ni-atteindre le cible anazy. Mihenkiheny kokoa zegny nindro. Ro natorantoragna eky fa tsy mitovy le raiky tegna cible. Le izy am'le tegna cible zegny izy tegna hitanao grave. Igny izy tegna misy toragna tsy mahazon-draha fa hely fo fotoagnany mampahazon-draha izy, fa toragna koa miafatrafatra satria navy amin'ny cible anany zegny izy hoe izy koa fa navy am'le cible anany, hitanareo fo, izy koa anareo mangala honogno selon le fagnazavagna anakahy ty à partir anareo mahita vidéo ty, le tsaiky le cible anany zegny ninany marere kokoa par rapport ndry namany. Marere kokoa. Obligé nareo olobelo ma tsy maintsy mitafa rany. Ke mety tiagnotany anareo, ino ma solution iarovagna an'izegny? Selon l'investigation nataoko
tsy dia misy fiaro loatra izy raha ohatra hoe i-prévoir hoe ke baka tany raiky tsy azony, tsy dia misy loatra satria matsika zao mafandagnano civilisé tsika fa tsy tia tosika raha gasy, tsisy fiaro, tsisy. Fa rehefa voany ianao, zegny ianao vo mitaha vatana. Ke izy koa fa voa amin'ny lycée raiky na amin'ny CG raiky, samby mitaha zanany fekiny fa tsisy fiaro, tsisy hoe karakory atao baka tsy avoako amin'ny afara. Afindra anao à l'école fotoako zanakanao mety zegny koa, donc hoe metimety io za fa tsy dia misy hoe préventive loatra. Ary le raiky tegna cible ananjy izy koa fa voa, mila mitaha marere fa sinon mamono. Satria le raha aby io asesin'le olo aminazy io, objectif-ndreo zegny, andeha hamono le tsaiky igny. Tsisy eky. Ke antsika zao mety hoe maro agny mahita vidéo ty hoe tsy afaka l'église. Zay zegny mba fa navinisy tsaiky hitako maso natao volaninareo ndesigny l'église zay fa nitety karazagna l'église fa tsy kabarony ke l'église aza magnano fagnahy atsika fa tsy afaka zegny. Na nareo amin'ny l'église agny misinvente karakory fa tsy afaka. Au contraire mais grave, nata l'église tao tsaiky jiaby le mitovitovy taogno taminazy tamin'ny l'église tao koa nanjary hoe nampihany raha igny. Donc da grave koa. Nava izy tamizegny nandetiny za omby asa tagny. Fa za tsy volandreo omby asa ia. Ke zegny ma ny kabary momba hoe ambala velogno na njary nintsy ho zay avaratra ty. I raha io zegny hoe tsy ataon'olo amin'olo matoe, tsy ataon'olo amin'ny lehilahy. Izy koa raha ohatra hoe ambala velogno, i raha leka egna izy, aza itreretigny fa hoe lehilahy zay tsy cible anazy, fa tsaiky manangy vosondrotro zay tegna cible anazy. Zegny tegna ny cible an'izy io. Zegny aviany hoe atsika amizegny ma tsy mahay hoe karakory man raha zegny, ino ma raha zegny. Le tsy fahaizantsika koa zegny hoe igny zegny magnamia angovo le olo mampiasa le avody ratsy io. Satria hoe tsy haintsika le izy hoe karaha zegny fandehany hoe misy cible anany zegny izy. Tsy haintsika. Atsika zegny hoe karazagna ambaratsika aretigny mamalagna, zozotra aretigny mamalagna. Izy zegny raha raiky hoe ataon'olo amin'ny sitrapon'olo araiky, andesiny juste hoe andeha terrorisegna le tsaiky igny. Ary haraka ny eritreritrinanzy, matetika ça dépend le raha le tognon'le olo le nanisy raha igny, asa hoe mandry aminakahy edy tsaiky ty voafaka. Misy karaha zegny zay raha volagniny. Misy hoe aza ambelanareo satria irahiny baka karazagna setoan'ny raha baka ro raha irahiny mandeha magnatongo tsaiky io. Izy koa tsy maty, aza ambelanareo arakaraka le raha volagniny, tsy hay. Ke izy koa tsika hoe ty démasquer le olo magnano zegny hoe à condition zegny hoe agnontoniagna raikaraiky zay ro tsaiky l'école araiky amina tany avoaziny. Azovy olo fanavy ny hilanareo hoe nareo tsy nagnano. Enquête igny araikaraiky. Igny metimety ahitagna solution mba haizagna hoe azoviny zegny ny mety ho coupable am'le raha. Enquête igny araikaraiky zay ro tsaiky igny au moment ro mahazo ny raha. Fanavinisy olo ny hilanao fa nasasahanao fa izy mety ho maro be cible, mety ho tsaiky l'école raiky amindreo jiaby sagnatria zay tsy higadra koa. Fa karaha zay fo zegny le secretn'le raha. Samby naharegny ma tsika jiaby, samby mangalangalan'hono koa amin'ny afara nisy tsaikitsika à l'école avoan'le raha. Fa tonga ansaignanareo fa hoe zegny misy fa le olo cible anazy igny ninany marere par rapport amin'olo jiaby. Hitanareo fo fa marere kokoa zegny hoe le fanderan'zigny aminazy. Tsy mitovy le izy amindreo tsaiky sasany aby regny. Izy koa fa mi-atteindre cible anazy. Ke veloma samy tsara tsika jiaby, mankasitrika tsika jiaby nitandregny vidéo ty, aza digny mampiasa code promo tsika ambany. Veloma samy tsara samy mahiva.